Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d un gâteau s uxbiz, axbiz aquran, iwakken pour ur yettḍeggir ara bnadem axbiz. Sɛiɣ daki sin kisan, sin kisan n uxbiz. Lkisan-agi imellalen, yiwen n lkawkaw, waki 150 grammes n ḥelwet Ṭṭurk, neɣ ad tɛemrem nnefs lkas ameqqran. Daki sɛiɣ snat tjuɣlin n kakao. Daki sɛiɣ nnefs n lkas n tament, nnefs-agi ukessar, ata. Nnefs nniḍen ad tessefsim udi. Donc, qbel ad bduɣ ad nexluḍ yakk d la recette-agi, axbiz-agi irapiɣ akka, yakk d lkawkaw, waki aql-i ẓḍeɣ-t kan akka d amellal, ilaq ad ten-id-zzuɣ alma uɣalen akka d iqehwiyen cwiya. Ad zzun kan cwiṭ, donc ad ruḥ ad zzuɣ d'abord axbiz-agi. Atan zziɣ-d axbiz. Atan ad tezzum akkaki am ṭṭemmina. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Sima ad zzuɣ daɣen kawkaw. Aql-i smareɣ-d kawkaw, axbiz zziɣ-ten, rniɣ-d kakao, ad d-rnuɣ ḥelwet Ṭṭurk-agi. Ad d-rnuɣ tament-agi yakk d winnat, ad ten-xelḍeɣ akkaki, tament yakk d wudi. Voilà, ad t-rwiɣ. Voilà. Ilaq ad d-uqmeɣ s ufus-iw. Atan rwiɣ kullec, smareɣ-d, kemmleɣ-d yakk lkas-nni n tament yakk d wudi. Atan amek ay yili. Akka d aleqqaq. Mbeɛd ad yernu ad yesbek wudi-agi yakk d tament. Tura ddmeɣ-d ssniwa, qqimeɣ-as un papier cuisson. Ad d-ggeɣ yakk anexluḍ-agi. Akka. Ad t-id-sɛedleɣ yakk akka s leɛqel. Tura sefsiɣ-d 200 grammes n ccikula, uqmeɣ-as 2 cuillères à soupe n winnat, n zzit, au bain-marie. Voilà. Tt-id-ssadleɣ yakk akka. Mbeɛd ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ad yeṭṭef iman-is wudi-nni d tament. Même le chocolat akka ad yismiḍ. Voilà. Mi semmeḍ yeṭṭef iman-is, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad wen-d-gezmeɣ des morceaux. Atan tura serseɣ-t deg ufrigu semmeḍ. Tura ad t-id-bḍuɣ, parce que ilaq ad yeṭṭef iman-is. udi-nni wakken ad yesbek daɣen, ad yesbek, ad tesbek le chocolat-yaki daɣen. Donc, voilà. Akka sufella tzemrem ad as-ternum, ma tuqmem akken ad tesmirem kan le chocolat chaud, akken i tefsi. Tzemrem ad tuqmem noix de coco. Tzemrem ad tgarnim ccikula-yaki s lḥaǧa. Mais ma tili akken teḥma. Voilà, donc nekkini bɣiɣ-tt kan akkaki. Simple. Kunwi ayen yellan deg uxxam, tzemrem ad t-tesxedmem. Voilà. Ad tekksem avec le papier-agi, ad tekkes belxef. Voilà, voilà. Donc c'est plus facile, c'est pour ça i xedmeɣ le papier-agi. Voilà. Voilà ça. Il est très bon. Bnin mliḥ mliḥ. Ça change. Ur tettḥulfum i uxbiz-nni, wala il est très bon. Yettusemma bac ur tḍeggrem ara axbiz. Tzemrem ad tuqmem une grande quantité. En plus, ma tesɛam akka ki yegra-yawen-d kawkaw, chocolat, mačči ḥaǧa i yeɣlayen. Voilà. Atan tura yewjed. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ma yella ayen i ixuṣṣen akka, ayen i tebɣam, neɣ ayen i ur ken-iɛǧib ara deg, serset-iyi les commentaires. Ma yella teɛǧeb-iken daɣen, partagit-tt di les réseaux sociaux, à la famille, les amis. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.